Halo teman-teman semuanya, kembali lagi bersama channel Belajar Pesalmen Hatopan. Tetap semangat dan tetap jaga kesehatan karena hari ini kita akan belajar pesalmen untuk Ari Rebo Orpuk atau Rabu Abu yang diambil dari buku pesalmen nomor 812. Oke, kita mulai ya. Saya siroham, oh Tuhan, Hombartu dengan ibasam sesama salut dosa nami. Asimaroham dia wale debata Hombartu dengan ibasam Saisi sama kapangalau sioku Hombartu godang niasini roham Ia si tutu mau burisian hajatoku Jalapa ias mau sian dosaku Saya siroham, oh Tuhan, Hombartu dengan ibasam sesama salut dosa nami. Hai nungahu boto aka pangalao sioku Jala saitong doson son di joloku aka dosaku Dopak ho samping doa umar dosa Jalan aja situ tudo di matam nahu ulaho Saya siroham, oh Tuhan, Hombartu dengan ibasam sesama salut dosa nami. Tapa marohana ias di bagasan awale debata Jala paim baru maton di namar si hohot di bagasan au Sayunang pabaliau sia jolom Jalaunang usati tondim nabadiai sian au Saya siroham, oh Tuhan, Hombartu dengan ibasam sesama salut dosa nami. Sai pasuang matuau halalas ni hatuaonmu Jala toguma au marhite ite tondini pangurupionmu Sai pabu ama pamangaku Ale Tuhan Asa wendehon puji-pujianmu Saya siroham, oh Tuhan, Hombartu dengan ibasam sesama salut dosa nami. Pinuji Kristus Tuhan
Unang mapatakang hamuna rohamuna, tatangihon masuarani Tuhan isadario. Pinuji Kristus Tuhani, Raja